Uneminyaka elithoba kuphela kwaye ukrutakuthana nesenzo esibuhlungu nesimhlazisileyo. Kutyholwa ukuba le ntwazana inyanzelwe ngamakhwenkwe amathathu aphakathi kweminyaka eli-10 neli-12 ukuba akhwele phezu komnye wabo egumbini lokufundela eligcwele abanye abafundi. My daughter sala anale secondary trauma that was caused by one of the officials, the education. I did the house visit, amu questioner in an unprofessional way. So we mandate ina dileka ho tlo batla statement mongwaneng so that ba khone ho pusha hearing a principal. Then after that azani azanga ba right. Kodwa isebe lezemfundo lithi lithathe amanyathelo ngesisehlo. We did provide counseling to the learner, and because the parent has already opened a case with the police, so the police are continuing with their own investigation. Amanye amatshantliziyo ezemfundo athi zonke izikolo kufuneka zibe nemigaqo-nkqubo yokukhusela abantwana ekufuneka ootitshala baziqhelisene nayo. We want to call upon government to act very swiftly to ensure that all the perpetrators are brought to book. Their names should be registered in the sexual offenders register. Kusenjalo isebe lithi inqununu yesi sikolo izibeke phantsi iintambo kwaye lo mfundi wenze esi sehlo usiwe kwesinye isikolo sabantwana abanezidingo ezikhethekileyo.